Sudah, sudah. Artinya jujur beta mau bilang, kalo kondisi ini, eksekutif dong seng ikhlas liat daerah ini. Saudara bupati seng ikhlas liat masyarakat di daerah ini. Kalo saudara bupati ikhlas, seng mungkin langkah yang diambil oleh saudara bupati itu seperti ini, pimpinan. Hari ini kita sudah melakukan pertemuan yang ketiga kali. Tapi apa? Apa hasil dari pertemuan katorang? Buang-buang energi. Katong tau regulasi, katong datang kamari, katong panggil tim gugus ka sini, bukan katong untuk menceramahi pimpinan. Tapi bagaimana katong cari solusi dan katong menjawab apa yang menjadi harapan masyarakat saat ini, pimpinan. Ini cuma dari bagaimana ini? Mau. Kalo model kaya bagini, kata DPR ini, DPR ini bara parlente-parlente. Sudah, sudah. Boleh. Boleh. Ini samua ini parlente-parlente saja. Ya. Ini karja model apa ini? Masyarakat di luar membutuhkan katong pung sentuhan, tapi apa yang katong kasi par dorang? Mau. Masyarakat buka mata, buka hati, lihat daerah ini deng hati. Boleh. Jangan lihat daerah ini karena punya kepentingan sesaat. Mau. Makanya pimpinan hadirkan saudara bupati. Katong lembaga ini seng dihiraukan sama sekali, seng diindahkan sama sekali, pimpinan. Tiga kali katong melakukan pertemuan, tapi hasilnya apa? Katong juga capek, pimpinan. Mungkin teman-teman lain seng dibuli, tapi kalo katong ini tiap saat, sampe-sampe katong pung HP yang satu jua katong kas mati akang. Karna kanapa? Telpon masu tarus, SMS masu tarus, katong mau jawab apa? Jadi coba pimpinan buka mata, buka hati itu. Rasa kepedulian pimpinan itu diharapkan sekarang oleh masyarakat Kabupaten Maluku Tengah, pimpinan. Sebenarnya langkah apa yang beta bikin hari ini, ini memang kekesalan beta, pimpinan. Seng sewajarnya beta bikin kaya begini. Mari angka ini, tapi Yus. Yus. Angka ini. Makanya kalo pertemuan kaya bagini, lebe bae katong bubar. Katong bubar sudah. Ini taku panggil bupati barang kanapa? Taku bupati seng kas kamong proyek? Hah? Apa taku bupati seng kas kamong proyek? La barang-barang katong buka-bukaan. Boleh katong atur katong punya kepentingan, tapi jangan sampai katong korbankan kepentingan masyarakat di luar. Jangan. Ini kalo waktu kaya model bagini kan masa tunggu masyarakat mati dolo. Mudah-mudahan lah kamong yang diam ini, kamong keluarga samua kanal virus. Nah, supaya kamong sadar. Angka itu ke atas. Jadi pimpinan kalo kaya bagini, stop katong pung cara-cara ini. Ini lebe bae bubar, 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 bubar. Oh. Bubar. Hei. Bubar. Boleh. Bubar. Boleh. Bubar. Stop. Sudah, Om bilang stop. Bubar. Bubar, bubar, bubar. Bubar. Boleh.